Cece. Siapa itu? Ya. Kalau nakke ki bantarannya toh, kiri. Oh, iya. Semangat, Kak Lapi. Semangat, Kak Lapi. Semangat, Kak Lapi. Eh, tisu, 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 ya. Tapi itu di sana kayak gitu, iya, takutnya, iya. Oke. Pelan-pelan jalan, pelan-pelan jalan. Kasih jalan, kasih jalan, jalan.